Nā teie noa mau hōhoʻa e faʻaʻite i te teimaha o teie ʻati. Mahana māʻa maʻiri, ʻua faʻaoti noa te tahi mau hoa i te haere i te mouʻa Mārau nō te faʻaineine ia rātou nō te tahi hororaʻa. I te taime hoʻiraʻa, i faʻaoti ai e piti vahine i te horo i te haʻapauraʻa. Hōʻē tei mua roa e hōʻē i muri. Tei te hōʻē taime e faʻaruru mai nei te vahine i muri i te hōʻē ʻūrī, ʻaita rā i ʻite i nā ʻūrī e piti e nā muri mai ra, ʻāfaro roa i niʻa i tōna ʻāvae. I te taime, ʻaita ʻoia e nehenehe faʻahou e haere. ʻUa tāpūhia tōʻu ʻāvae, e ʻua tāmata te taote tāpū i te faʻatītīʻaifaro faʻahou. Inaha te tahi tuhaʻa o tōʻu ʻāvae tei ʻamu roa hia e te ʻūrī, hau i te 50 niraraʻa i ravehia, tae noa atu te uaua o te ʻāvae. Teie nei, tīaʻi atu ra ia, e ʻua manuia maitaʻi ānei i te tāpūraʻa, ʻaore rā, tītau faʻahouhia e tāpū, e tē tiʻaturi nei rā vau ē, e ora maitaʻi hoʻi vau. I te taime ʻa ʻaro noa ai te ʻūrī tōna ʻiteraʻa i te toto i niʻa i te fenua, tae noa atu i te hōʻē niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi. I reira atoʻa ia i te pāpūraʻa iāna ē ʻua hohoni atoʻa hia tōna hoa ʻo Aurélie, tei horo nā mua atu iāna, hoa ʻo tei tāmata atu i te faʻaara iāna. I muri mai rā e 2 kirometera i te haʻapauraʻa tae atu ai i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, i roaʻa ai iāna i te tāniuniu i tōna hoa, ʻua taere roa, ʻua hohoni ʻino roa hia tōna hoa. Tītauhia tātou e faʻanaho i te tahi mau vāhi hororaʻa maitaʻi, mea faufaʻa roa, te mea i ʻitehia ra, te mau vāhi atoʻa tā tātou e tere nei, te Belvédère ānei, te Mission, i te mouʻa Mārau, tē faʻaruru noa nei tātou i teie mau ʻūrī tahae. ʻUa mātau roa tātou i te reira, e ʻere i te mea tano. Tītauhia tātou e rave i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i te maitaʻi, ʻia faʻanaho tā tātou mau tamariʻi i te oraraʻa hau. ʻĀreʻa te toru o te taʻata i hohoni atoʻa hia, ʻo te tāne ia o te vahine i hohoni ʻino roa hia, e tē ʻore nei e haere faʻahou nō teie taime, mai te peu ʻua hohoni atoʻa hia tōna ʻāvae, ʻua roaʻa rā iāna i te tiahi atu nā ʻūrī e toru e tāna ʻāuri tūruʻi nō te faʻaʻōhie i te haereraʻa. I teie mahana, māʻinoʻino rahi tōna i te mau ʻūrī, hau roa atu rā, māʻinoʻinoraʻa rahi atu ā tōna i te fatu o teie mau ʻūrī, tae noa atu te mau tiʻamana o te fenua. Tē vai ra te tahi mau ʻūrī, ʻua haʻapiʻi maitaʻihia rātou, haʻapaʻo maitaʻihia rātou i roto ānei i tō rātou mau ʻāua, ʻua tāʻamuhia. Tē vai ra ihoā, mea haʻapaʻo maitaʻi. Rave rahi rā, ʻaita roa e haʻapaʻoraʻa. Rave noa rātou i te mau ʻohipa tano ʻore. ʻO rātou te tiʻa e faʻautuʻa maitaʻihia. Tītauhia e ʻia faʻaʻohipahia te ture. Mea ʻōhie roa nō te parau. Teie rā, ʻo vai mā teie e ʻore nei e faʻaʻohipa maitaʻi i te reira? ʻO te mau tiʻamana, nā mua roa, te ʻoire ānei, te hau fenua, e te hau nui atoʻa, ʻaita roa rātou e rave nei tā rātou tuhaʻa. Mana ānei nā te ʻoire, mana ānei nā te hau fenua, e ʻaore rā mana ānei nā te hau nui, te mea pāpū mai te peu ʻaita rātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, eʻita atoʻa ia teie ʻohipa o te ʻūrī ʻōvere ānei, ʻūrī taehae ānei, e tō rātou mau fatu e āraihia.